Mm. ¿Para qué? ¿Para qué? Dicen que el aceite de coco y el de mosca, tú lo mezclas. El de mosca huele bien rico. Mosca, el aceite de mosca. Eso lo venden. No, en la botánica, esa botánica. Sí, el de mosca. Ese aceite, tú lo que haces es que tú compras tu acondicionador animal y shampoo se lo echas. Cada vez que te laves la cabeza, lo estás echando. De mosca y de coco, los dos. De coco y de mosca. Pero no el aceite de coco el de cocinar, el aceite de coco de botánica, que es como que más liviano. Sino el de mosca, con el de mosca, por ejemplo. Quiero matar al. Yo dije. Mentira, mentira. Segunda pa. Segunda pa.
queratina. No, esto es un shot de queratina. La queratina hace eso. El shot lo que hace es que le ayuda a evitar el frizz y todo, pero el pelo nunca pierde su forma, ni su rizo, ni su... No tienes que aplicar un champú antes, no tienes que retirarlo. ¿Ah? 72 horas después. Sulfato. Sí, yo tengo uno ya. Sí, que no tenga sulfato. Exacto. Ese mismo. El limbo.
gelatina. Espérate. Esto tiene, y esto no tiene tanto como el otro, pero lo que hace el humo, lo que se ve el humo es lo que hace que sea la fijación. El humo es